A chroeso i'r Alban. Mae yna ddigonedd o bêl-drod i ddod o Gymru, ond yma yn Falkirk roedd y seintiau newydd yn cystadlu yn rownd gynderfynol Cwpan Her yr Alban. Mae Falkirk sydd ar frig yr adran gyntaf yn yr Alban wedi ennill y gwpan ar 4 achlysur, tra bydde buddugoliaeth i'r seintiau yn sicrhau ei lle yn rownd derfynol y gwpan am y tro cyntaf yn hanes y clwb. All y seintiau fynd un cam ymhellach ac efelychu campau cei conna wrth gyfer y rownd derfynol. Maria dim digon cyflym i gadw lan gyda Morrison. Maria dod dan bwysau fan hyn. Morrison yn torri tu fewn yn troi ar ei drod dde, reit ar draws! Wyneb y gol am iddi oedd un arbediad da gan Connor Roberts. Ond y perygl amlwg eto o Wain yn dod yn safle Chris Marriott. O Marriott ti'n iawn, ddim yn ei gael lawr yn ddigon sydyn. Ti byth eisiau damddiffynwr fod un yn erbyn un, a mi oedd yn fanna, doedd gen fo ddim help o gwbl. A Marriott ar ei drwch chwyth i chwipio honni mewn. Yn taro'r postyn, Marriott! Dwi'n gweld Hogarth, oedd o'n panicio chydig bach yn fanna, yn doedd. Falkirk yn colli'r meddiant. Cyfle fan hyn! O'r arbediad! Redmond! Ac yna Young! A mae Young yn sgorio! Ond camgymeriad erchyll yn amddiffyn Falkirk. Cefnogwyr y seintiau sy'n dathlu. Brad Young a'i 5 gol yn y gystadleuaeth. Craig Harrison wrth i fodd. Ac yr amddiffynwr Tom Lang sy'n cael ei ddal allan am arbediad, am ail arbediad. Ond fel bob ymosodwr da, mi oedd Young yn fyw. Mi oedd o'n barod amdani ac yn barod i fod yn glinico Beryw. Lathan i ffwrdd o'r gol, dim problem o gwbl i'r dyn yma. Seintiau newydd wrth i bodda. 6 munud ar hugain i chwarae. Falkirk dim y seintiau newydd 1. Dyma Nesbitt yn dod. Nesbitt yn croesi, pwy sy'n ymateb gyda Morrison! Ac arbediad rhagorol gan Connor Roberts. Bron i Falkirk daro nôl yn syth. Gwych gan y golgeidwad. Mae'r amddiffyn yn ara deg iawn i ymateb yma. A mae'r cyffyriad cynta'n gret gan Morrison. Sa fo'n di gallu gwneud llawer mwy. Taro'r targed efo pŵer. Connor Roberts, da iawn chdi boi. Mae Morrison wedi dod oddi ar yr asgell unwaith eto, llawer mwy amlwg yng nghanol y ca. Callum Morrison, o bell o! Ychydig heibio'r postyn gan Callum Morrison. O'n i jyst yn disgwyl i weld y rhwyd yn symud. Dwi'n jyst yn meddwl oedd Connor Roberts yn tynnu ddwylo nôl a bod o'n cyffyrddus nad oedd hi'n taro'r targed, ond o'n i ddim. Chwiban ola'r dyfarnwr. Mae'r seintiau newydd yn creu hanes. Mae'r seintiau newydd wedi cyrraedd rownd derfynol Cwpan Her yr Alban. A hynny am y tro cyntaf yn ei hanes. Oedd o'n gêm anodd, maen nhw wedi bod ar hediad da fatha da ni wedi bod, ond o'n ni gwybod. Os ni dod i fyma, os ni chwarae gêm ni, dwi'n meddwl. Nath yna creu problemau nhw, os ni aros yn solid yn cefn i gyd na. Hogiau gyd yn ffantastig iddo. Myself and the players have got another side to them, and it's a side that not everyone else sees on a regular basis, but we've seen it tonight, and it's something that we need to take forward to European football as well. At weddill uchafbwyntiau'r penwythnos, a chi'n gweld cyffro adran y de a'r brif adran, fe ddechreuwn ni gyda'r uwch gyngrair. Roedd ail ran y tymor yn dechrau ar gyngrair wedi hollti, gyda Cei Conna yn gobeithio cadw ei 10 pwynt o fantais yn y ras am yr ail safle a lle sicr yn Ewrop. Harrington. Ellie Jordan Davis. Cael ei bigilio gan Mooney, cael ei groesio i fewn ar arbediad gan y golwr Lewis Webb o fewn yr 30 eiliad cynta. Mae 3 munud ar y cloc. Disney chwipio'r geg gornel i fewn at y postyn gosa. A mi oedd Jack Kenny yn ei chanol i, mi oedd Nash yna hefyd. Dihangfa arall i Gaernarfon. Morgan Owen. Tafliad i'r na wthiad yn y cort yma na! Diolch yn gynnydd o gwbl achos mae Adam Davies yna! Ac yn rhoi Caernarfon ar y blaen. 1 munud ar hugain o'r gêm wedi chwarae. Adam Davies! Braclin i gosod i Josh Williams. O, bron a bod yn beniad rydd i Mike Wild am unwaith. Nath o ddim amser i honna'n iawn. Harrington yn ôl i fewn i'r canol! O, arbediad!
arbediad! O, mam bach i! O, am arbediad gan Lewis Webb. Bradley trio am ddiffynwyr Ceicon am y Bradley, heibio'r cwbl lot yn nhw Bradley. Bradley ar ergyd, mae yna Adam Davies. Davies yn ei gosod ti Louis Lloyd. Oedd hi ar y trawst. Ac yn ôl i Adam Davies. O! Wel, am ddihangfa. Goset yn ôl at Bradley. Bradley. Sgilia agos na sgyn Sean Bradley. Bradley. Drychwch ar y chwaraewyr Ceicona sydd yna. Fel i bydd nhw gyd. Disgyn i Adam Davies. Y gwiriad ar arbediad. Mae yna nhw'n eto. Arbediad. O, gwych gan y golwr. Sut ar wyneb y ddeiar nad ydi Cynarfon. Ddwy os na dair ar y blaen. Dyma Jordan Davies. Mae di mynd heibio i Joe Fort yn ei hyn ôl. Mae nhw'n awlio bod yna lawio. Callum Morris ar ergyd. Oedd hwnna'n lawio i beidio. Dyma Jordan Davies. Davies di ffeirio yr ystlys ar y chwith Davies. Mae yna ddigwyddiad yn fan hyn yn y cwrt. Mae Phil Mooney lawr. A mae yna gerdyn coch yn fan hyn i Mike Wild am daflud y Benelin at Phil Mooney. Cerdyn coch uniongyrchol i Mike Wild. Bradley. Gwaith da gan Phil Mooney. Mooney. Mon gymelled a Harrington. Harrington y bel i fewn i'r cwrt. Fydd y gyfle fan hyn. O, Jordan Davies. O, bawb o'r prif sgoriwr. Wel, mi oedd y gol yn agored iddo fo'n doedd. Gwaith da gan Josh Williams. O, ma'n bach sut ar wyneb y ddaear metho nhw hwnna. Luca Hogan. Griffith i fewn amdani. Yr ergyd i gefn o'r oed! A maen nhw'n gyfartal! O, chwip o ergyd! Ryan Harrington! O, mi gafodd o lawer gormod o len yn fan yna Harrington. Webb. Defnyddio i ben yn llythrenol. Harrington, eisoes wedi sgyrru un Ryan Harrington. Harrington! O, mor agos! Mor agos Ryan Harrington. Ar ôl methu a sgorio'n erbyn Met Caerdydd yn hanner cynta'r tymor, roedd y Bala'n gobeithio am ganlyniad gwell wrth i dîm Ryan Jenkins fentro i faes tegid. Cyfle prin i'r ymwelwyr wrth i agosau at yr hanner. Tom Price efo'r geg gornel! A mae'r myfyrwyr wedi mynd ar y blaen. Finn Skiverton yn sgorio am y tro cynta'n uwch gyngrair Cymru. Tom Price, troi ti mewn, creu lle efo hun! A fi o bron i Tom Price i gwneud i'n ddwy. Un ddwfn i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y cyfnod cynta. Absalon efo'r gic hir ymlaen. Pennod Ukec! A foli Malkin yn cael ei tharo heibio'r postyn gan Alex Lang. Absalon i mewn i'r gwynt. Tu hwnt i George Newell, ddim yn cliriad gorau serch hynny. Yn syth at Josh Solomon Davies. Malkin yn gofyn am gicor smotin am yn ei chali. Malkin yn codi'r bel ymlaen. A braich ath yn y ffordd. Prif sgoriwr y Bala i gymryd y gic. Ac Alex Lang yn arbed, ond ar yr ail gynnig. George Newell yn gwneud yn iawn am y methiant. Ac am ddim ond yr ail waith mewn 5 gêm rhwng y clybiau yma, mae'r Bala wedi sgorio. Luke Wall sgoriodd yn hwyr 2 wythnos yn ôl. Can fod Newell. Newell yn disgyn, chwarae mynd yn y flaen. A mae'n gig gornel. A mae Bala yn argoeddedig. Dylwn nhw gael cic o'r smotin, ond dim ond cic gornel maen nhw'n gael. A'r peniad na chi arbediad gwych. Campus gan Alex Lang. Y peniad i lawr, ac oedd hi'n edrych yn sicr fel bod y Bala fynd ar y blaen.
Wedi 2 gêm gyfartal yn y 6 ucha dros y penwythnos, mae'r Bala'n parhau yn y trydydd safle a'r Cofis yn parhau'n 6ed. Y Seintia dal yn gyffyrddus iawn ar frig y tabl wrth gwrs. Dewch nôl ato ni wedi regoel am eich bwyntiau'r 6 isaf a bwrlwm y brif adran a chyngrair y de. Ond cyn hynny, dyma'r rhestr fer gol y mis a Malcolm Allen sy'n dewis ar enillydd. Bobl, Brad Young na le fan hyn i Young yr ergyd, Na chi gol gan Brad Young. McManus yn gweld y golwr o ddi ar y linell! Wel, am gol! Nôl at Rebecca Mathias yn ergydio o bell, a Rebecca Mathias am gol! A slac allan o'r cefn. Cyflwyno'r meddiant yn syth yn ôl i Ebers ergyd o bell! A Jordan Evans sydd wedi dwblu mantais y tîm cartro o'r diwedd. Samson, ceisio chwarae honna at Hartley, a Leah Lewis yn cael yr ergyd yn y diwedd, a Leah Lewis yn cael gol yn ôl i'r Seintia. Gol y mis a mis o nawr oedd Brad Young i'r Seintia newydd yn erbyn y dre newydd, lle nath o dderbyn y bel, troi mewn cilch, gwybod yn iawn lle oedd o, shiftio allan o'i draed, codi ben, gyrmanu, syth i fyny gornel, clinical, am gol, da iawn. Ar ôl derbyn cosb o 6 phwynt ychydig 8 nosau yn ôl, roedd Pontypridd yn eistedd ar waelod y gyngrair. Ond gyda'i rheolwr newydd Gavin Allen wrth y lliw a mond 2 bwynt yn gwahanu'r 3 gwaelod bellach, roedd y ras i ysgoi'r cwymp yn dechrau go iawn yn erbyn y Bari, oedd hefyd a rheolwr newydd wrth y lliw yn Jonathan Jones. Seinti ar bas hir. Peniad Ethan Vaughan allan at Owen Pritchard. A Pritchard yn ei chwarae hi mlaen, Ben Amon sydd yno. Amon yn cyrraedd cyn Luke Rees. Amon y flaen y gol! Ac mae o wedi rhoi Pontypridd ar y blaen. Camgymeriad yn amddiffynol. Luke Rees yn rhithro allan o'i gol. Ac Amon yn cadw'i ben. Mae Pontypridd 1-0 ar y blaen. Ratcliffe ar gic gol, peniad gadan gan Evan Press, ymlaen â hi gan Sam Snaith ac Ollie Hulbert sy'n y cwrt Cosby, Hulbert ar ergyd. Honna heibio i'r postyn bella. Tomlinson yn ildio'r meddiant, ond dos o ddim trosedd. A Jordan Knott sy'n chwarae'r bel ymlaen i Ben Amon sydd ddim yn cam sefyll. Amon mewn i'r cwrt Cosby. Amon yn ergydio'n isel a mae honna'n slifio. Just heibio i'r postyn pella. Y gic gornel i'r canol! Ac mae anghefn y rwyd! Mae Owen Jones yn hawlio hi. Wel, chwip o gic gornel. Dim ond y cyffyrddiad lleia sydd ei angen. Ac Owen Jones oedd yno. Keston Davies yn drosti. Keston Davies yn ergydio. A hwnna ddim yn bell o gwbl. Heibio i bostyn Luke Rees. Jordan Knott, nôl am y cwrt Cosby. Mae hwnna'n disgyn i Keston Davies. Ac arbediad rhagorol gan Luke Rees i gadw'i dîm yn y gêm. Will Richards at Lucas Tomlinson. Mae hwnna'n fler gan Lucas Tomlinson. A Ian Martins drwyddon fan hyn. Will Richards efo fo. Martins yn ergydio. Ac arbediad gan Luke Rees. Golwr y Bari yn sefyll yn gadarn. Mae dal yno i Ben Amon. Pritchard yn gwasgu hwnna heibio i Luke Rees i gael trydydd i Pontypridd. 3-0 i Pontypridd. Y dechrau perffaith i gyfnod Gavin Allen. Chwarae teg i hogiau gyd i mewn neithiwr, i weithio'n galad a ffordd oedden ni'n mynd i chwarae heddiw. A chwarae teg, fydden ni ddim cwyno o gwbl. Draw i ffordd Llanelian nesa, lle roedd bai Colwyn yn gobeithio sicrhau trydydd buddigoliaeth yn erbyn Pennod y tymor hwn. Cwsyn. Rafael, gwaith da gan Rafael at
Miles Davies ar ergyd, do honna ddim yn bell. Na'r agosad da ni wedi bod hyd yma, 24 munud ar y cloc. Gwaith da gan Raffel, tuag at y canol, ond dros ben bawb. Ond os na gyfle mae Kane Owen, oes, nôl i'r canol mae'n dod, at Chris Venables ar y postyn pella, am anghefn y rwyd. Gwaith gwych gan Chris Venables, pwy arall, ac y munud ola'r hanner cynta, Venables yn rhoi Pennod ar y blaen. Kane Owen, dod sy fewn, at McFadden, cyfle fyma i McFadden, a mae McFadden yn 18-2 i Pennod. Gwaith da gan Kane Owen lawr y chwith, yn rhyddhau McFadden. McFadden yn rhoi y bel o dan Joe Smith. Creamer, allan at Matty Hill. Croesiad, tuag at y postyn pella. Harris yn ei gollynu, cyfle fyma i Akpan, oddi ar y llinell. Gwaith arwrol gan Kirchhoff. Wdi Akpan yn troi, yr ergyd yn mynd i gonol isa rwyd, ond fanna oedd geb Kirchhoff. Da ni yn yr amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Harry Owen ar Pennod, ac mae'r bel yn diweddu yng nghefn y rwyd. Matty Hill ar ergyd, a mae bai Colwyn wedi tynnu un yn ôl. Yng ngêm ola'r 6 isa, darbu rhwng Aber a Hwlffordd ar Goedlan y Parc, ar i'w 5 munud cyn yr hanner, Cicry Darlington yn canfod Iwan Lewis. A'i ymdrech o'n gwiro oddi ar Ricky Watts ac yn gorffen yng nghefn yr hwyd i roi'r dynion mewn du a gwyrdd ar y blaen. Daeth yn y gyfla euraidd i'r adar gleision rhyw chwarter awr i mewn i'r ail hanner, pas Corey Shepherd yn canfod Tyler Crosdell a'i ergyd o'n crafu'r postyn pella. Doedd na ddim llawer o gyfleoedd i'r naill dîm na'r llall, ond dyma'r cyfla ddaeth a Hwlffordd agosa at sgorio. Martel Taylor Crosdell yn ymdrechu eto, ond y bel heb groesi'r llinell, medda'r dyfarnwr. Yn dilyn dechreuad da Gavin Allen i fywyd fel rheolwr newydd Ponty, mae'n weddol dyn ar wylo tabl y 6 isaf, gyda dim ond 2 bwynt yn gwahanu Aber a Pontypridd. At gyngred y de, a gyda chweffwynt rhwng Caerfyrddin yn ail a Llansawel ar y brig, roedd angen i dîm ar Ceysilwood sicrhau'r pwyntiau'r daith i Lido Afan. James, mewn i ganol y cae efo'r dafliad. Mlaen wedyn. Y gyfle i Ian Owen ar y foli a'r cyfle. Yn syth bin. Yn nythu i gornel ychyr hwy. Llai na 20 eiliad ar y cloc. Y dechrau delfrydol i'r tîm cartra. Parsons yn gwneud yna. Thynnu sgwar. Yn y gyfle, yr gyd yn dod i mewn. Arbediad gan y golwr. Yn isel i'w dde. Ricard rwan yn brasgamu drwy'r canol. Neb yn gael lawr, mae heibio. 2 chwaraewr Lido Afan. Bas ymlaen wedyn i nhw a Daly. Daly yn y cwrt Cosby yr ergyd! Mae'r fflach ar draws wyneb y golwr i gefn yr hwyd. Clinigol dros ben gan brif sgoriwr Caerfyrddin. Dyson, rhyddhau Gavin Jones, ras i mewn i'r cwrt Cosby. Cyfle mael i Caerfyrddin. O, Dion Cenne. Arbediad o didog unwaith eto gan y golwr. Mae'n gyfle rwan i wrth ymosod. Owen wedi cael un yn barod heno. A wedi cael ei ail. Medrydd. Gwrth ymosodiad o un pan y cae i'r llall. 2 funud cyn hanner amser. Mae'n gwrth ymosod ac i fiwn eiliadau. Na Ian Owen wedi rwydau ail gol o'r noson. A'i 8fed o'r tymor. Daly, hwnna'n bas wych i Jones, cyffyrddiad da gan yr ymosodwr ar y postyn pella. Mae Liam Thomas o dam dacl wych gan Jackson Hall. Mae Liam Thomas yn barod i baso hwnna i gefn yr hwyd. Fle rwan i ffi gefnu. Fle ar yr gyd. O, rhaid i ti ddilif hwnna. I ti'n meddwl bod ti'n mynd dros y traws, ond Gwynt y chwarae ran. Hall mynd yn un yn gyrchol.
Mae Cris di holli'r ddau am ddiffyn o'r canol, a mae codi'r bel yn gelfydd dros ben Itzi unwaith eto. Carferddin yn cael ei cosbi am amddiffyn llac o'r hen ben Liam McCreesh. Degfed gol o'r tymor iddo fo. McCreesh yn rhaid y pwysau ymlaen. A denill y meddiant ma, Lido Afan, Fle ar draws. Y cwrt 6, y corridor ansicrwydd, mae'n gol drwy rwyd i hun gan Scott Hancock. Sbonach llwyr yn amddiffyn Carferddin. Wedi Lanelli ildio gol hwyr oddi cartre'n rhefelu nos Wener, mae Llansawel wedi ymestyn i mantais ar y brig i 9 pwynt. Y fenni dal yn bell ar ei holi ar wylod y tabl. Yn y gogledd, ydy pethau heb newid tu ar brig, gyda'r 3 chan ennill i gemau dros y penwythnos. Mae'r ras gyffroes rhyngddynt yn parhau. Pwy fydd yn mynd â hi? I ni'n cloi heno gyda'r brif adran, a gyda mond wythnos i fynd cyn i'r gyngrau'r hollti, roedd Abertawe oedd eisoes yn saff o'i lle yn y 4 ucha yn herio Aberystwyth. Gyda Gavin Allen wedi apwyntio'n rheolwr dynion Pontypridd, cafodd ei ddiswyddo fel rheolwr merched Aberystwyth a gadael dan dipyn o gwmwl, ond wnaeth hynny ddim effeithio'r tîm yn Llandarsi. Gwenllian Jones yn agos at rwydo cyn i Niamh Duggan rwydo cicrydd wych i roi Aber ar y blaen. Daeth sawl cyfle i'r elyrch o fewn eiliadau yn yr ail hanner wrth i gicrydd Chloe Chivers gael ei dilyn gan ymdrechion Stacey John Davies a Katie Hosford wrth i Gary Lewis cyn arwr Aber gyfarwyddo o restlys. Gyda'r elyrch yn pwyso yn yr ail hanner fel lwyddodd croesiad o bell Jess Williams i gyrraedd cefn y rhwyd rywsut. Arweiniodd hyn at dipyn o gythrwfl yng ngheg y gol a bu'n rhaid dangos 3 cerdyn melyn. Roedd y capten Katie Hosford wedi ei thanio ac yn edrych am y fuddigoliaeth, ond rhwystrwyd i hergyd gan arbediad arbennig Margo Fans. Y gêm yn gorffan yn 1-1. Ar y graig Brawn Sul, Wrexham yn croesawu Pontypridd. Pwy oedd ymysg y golia? Wel, neb llai na Rosie Hughes. Hon oedd ei gol gyntaf ers dychwelyd o'i hanaf. Yn hwyr i mewn i'r gêm, ar sgôr yn 2 gol yr un ar y pryd, rhwydodd Hughes i hail gol am y prynhawn. Y gol yma yn selio'r 3 phwynt i'r dreigia balch. Mae Rosie Hughes yn ei hôl. Gydag ambell i gyn chwaraewr Caerdydd wedi symud i'r bari yn ddiweddar, roedd hon yn argoelyn gêm ddiddorol. Siobhan Walsh gafodd y cyntaf i'r adar gleision. Dyblodd Michaela Cook fantais y tîm oddi cartref yn fuan wedyn, ond doedd y bari heb roi'r gorau iddi ar ei hymdrechion nhw. Tay Trivett yn manteisio ar ei chyfle hi i daro 1 yn ôl. Ond Emma Bainan sydd ar ei hôl i'n rhwbio halen yn y brew wrth daro 3edd gol Caerdydd i selio'r fuddigoliaeth ac ymestyn y fantais ar y brig i 8 pwynt. Alla hi ddim bod yn agosach yn y ras am y 4ydd safle a'r lle yn yr hanner uchaf. Gwahaniaeth golia'n rhannu Aber a'r Seintiau cyn i'r 2 dîm wynebu gilydd ddydd Sul. Dyna ni am heno, ond pidwch digaloni achos mae yna wythnos gyffroes ar y ffordd i chi. Nos Iau am 5, fe fyddwn ni'n fyw o Baris wrth i Gymru ddarganfod pwy maen nhw am herio yng Nghengrair y Cenhedloedd. Fydd Sadwrn fe fydd Pennod yn herio'r Bari yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clefer amser cinio. Ac yna dydd Sul, bydd Aberystwyth yn herio'r Seintiau Newydd yn y gêm olaf cyn i'r brif adran hollti. Ac fe fyddwn ni nôl ddydd Llun nesaf, ond tan hynny, nos da.